Kaselehlie maing ko, kaselehlie, kaselehlie. Menseng mwahu oh pil rahn kapai ong kitail koarusie. Lingan en Koht, kalahngan en Koht me kol kitail lel do rahn wet. Mwohn atail pahn pil tepda neitail minit 1 luwe, pwehn kuloak 9 Hawaii, a ong kiht mehn Seattle, wasa me se mihmi, wasa I mihmi ie Seattle, pahn kuloak 12. Eri luke koarusie ni mwaren Kaun Sises, ong nan atail ansou en pil pwurehng ehukipene sapwellimen Koht mahsen, kasukuhlkipene duwen ihs Koht, oh sapwellimen Koht koasoandi ong kitail, kesempwal en sapwellimen Koht mahsen ong kitail duwen atail wia serien Koht keiden ni ansou me kitail lelda Krais, kesempwal en atail ehuiong Koht. Eri luke kitail koarusie, koarusie me doudouda, de me pil pahn douda, de me pil mihmier nan pere wet. Welcome, ni mwaren Kaun Sises. Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi me ket nanpwungatail, de me ketier wasa kiset. Pwehki sapwellime mahsen mahsanih, wasa me riemen de silimen kin ehukipene mware, Kauno Koht kin ketiket wasao, de Sises kin ketiket wasao, Ngehn Sarawi ketier wasao. Eri, kitail en pil pohnesehte Ngehn Sarawi nan kuloak wet, en pil kaweid sang koarusie, mehlel, I pahn pekihda kitail en patohwan mengei, pwehn mengeiong mahsen en Koht en kak kapwilipwilwei ni saledek oh ni mengei ong ie, mwohn ahi pahn doula, eri I pahn pil kapehse ngehi, edei Lovelyn James, ngehi mehn Madolenihmw, sang nan Salohi, de nan wehin Sapwalap, ia wasa I kohsang ie. I kin mihmi Seattle, Washington, Seattle, nan Amerika, I kak werei wasaht, ahpw kapingkihong kalahngan en Koht pwehki atail pil ehupenen menseng kapw en rahn wet, pwehki mahsen en Koht, mahsen en Koht me kadoke kitailpene. Eri, kitail koarusie ehupene kapakap, pwehki alelehr neitail kuloak, kitail ehupene kapakap, mwohn atail pahn doudoula nan sapwellimen Koht mahsen de dahme kitail pahn ehukipene rahn wet. Kitail ehupene kapakap, wasa ke mihmi ie, wasa me, wasa nan kousoan ma ke pil tangatang nan ahl de ke pil mwomwohd nan ahmw living room, de ia wasa ke mihmi ansou wet, kitail ehupene oh likwerihong Koht, ih title me I men wadohng kitail de ih oaralap me I men wadohng kitail rahn wet, likwerihong Koht. Eri nan ansou wet kitail koaros ehupene oh likwerihong Koht pwehn kaweid kitail, en kawehseka atail madamadau, en kawehseka atail wasahn rongorong, en ritingada wenihmw en mohngiongatail, pwe ni ansou me kitail pahn ehukipene sapwellimen Koht mahsen de kasukuhlkipene sapwellimen Koht mahsen, ahpw en dehte wia mehkot me kitail wie rongorong, ahpw en wia mehkot me uhdahn pahn poadidi nan mohngiongatail, pwehn wia weren tuhke pwoat, de weren tuhke ieu me pahn osada pwehn mie wa. Kapinga Samatail Koht, kalahngan en Koht, kitail ehupene, kitail ehupene oh kitail kapakap. Maing Koht, se patohdo pahn kupwuromwi ni mwaren Kaun Sises, nan kuloak wet Maing Sahm kalahngan, se men kapingahkiong komwi duwen omwi Koht emen me ieias, Koht emen me loalopwoat, Koht emen me manaman, Koht emen Maing Koht me ket wasa koarusie, Koht emen me kakohng mehkoarusie, Maing Koht sohte mehkot me apwal pahn kupwurehr. Maing Koht kalahngan ong komwi kuloak wet, Maing Semei Koht kalahngan, nin duwen omw ketin pil kupwure kiht koarusie me kak pwurehng ehukipene sapwellime mahsen, Maing Semei Koht kalahngan, me pahn kaweid kiht, me pahn kapwung aht mour, me pahn kahluwa kiht, me pahn kamarainih kiht, Maing Koht me pahn sewese kiht nan ansou kan koarusie, Maing Kaun. Maing Koht sapwellime mahsen mahsanih nan Seremaia 33:3, sen likwerihong komwi a komw pahn ketin sapeng kiht, Maing Sahm. Maing Koht kalahngan ong komwi kin nan kuloak wet, Maing Sahm kalahngan. Lord, wasa kan koaros me kiht koarusie mihmi ie nan kuloak wet, I peki Ngehnomwi Sarawi, Maing Semei Koht, en ketin doulahte emenemen kiht, en ketin mwoalehdi wasa kiset, Maing Semei Koht kalahngan, nan aht wasahn kousoan kan, Maing Koht, Maing Koht, nan aht mohngiong, Maing Kaun kalahngan, nan aht mwahliel, Maing Koht Sahm, pwehn ketin kawehwe mwahu, kapisetikihdi, Maing Koht kalahngan, sapwellime mahsen ong kiht. Maing Koht, kupwuromwi en ketin pweida nan aht mour, sapwellimomwi kamarain, sapwellimomwi kaweid, Maing Semei Koht, en poadidi nan aht mour, Maing Kaun. Iet kiht, Maing Semei Koht kalahngan, I wadohng komwi aht mour koarusie, Maing Semei Koht, ma mie, Maing Koht kalahngan, mehkot dihp me nan aht mour, Maing Koht, me pahn repe sapwellime mahsen en kak en poadidi, Maing Semei Koht, en kak en keirda nan aht mour. Maing Koht, se wehkadahng komwi, Maing Kaun, pwe duwen omw ketin ehukidihong kiht, Maing Sahm, ma se pahn wehkohng kiht komwi dipatail kan koarusie, Maing Sahm, komw pahn ketin kapwaiada sapwellimomwi inou, komw pahn ketin wiewia me pwung, Maing Maing Semei Koht, me mahkohng kiht, kamwakelei kiht da, Maing Semei Koht, manokehla dipat kan, Maing Koht, oh kaweidihong kiht, Maing Semei Koht, dahme kupwure, Maing Sahm. Maing Koht, kalahngan ong komwi ki ansou wet, Maing Semei Koht, kiht koaros en sohte lipilipil ia wasa kiht mihmi nan kuloak wet, Maing Sahm, I wadohng komwi aht mour, pwehki, Maing Koht, mour wet, Maing Semei Koht, me komw ketin pehkere, Maing Semei Koht, pwehn wia sapwellime mehn doadoahk, Maing Koht, en wia mehn kalingan pohn mwaromw, Maing Sahm, kalahngan. Kupwuromwi me ketin sansal, Maing Koht. Kahluwa kiht, soahng koaros me se pahn wia nan kuloak wet kohwei, Maing Semei Koht, I peki Ngehnomwi Sarawi en ketin kawehwe mwahwi nan ehuehu kupwur kan koaros en, Maing Semei Koht, kalahngan. Maing Sahm, kalahngan ong komwi, Maing Kaun. Se men kapwurehng komwi aht kasapahl kalahngan, kaping, wahu koaros en kohwong komwi, ni mwaren sapwellime Iehros Sises. Amen. Amen. Kalahngan ong Koht. Oh kaselehlie maing ko, I pwurehng kapwurehiong edei Love, are Lovelyn, I kin mihmi Seattle. Oh I kin iang towe ehu sarawi de mwomwohdiso en mehn wai, me oarepene soangsoangen aramas kei me sang mehn Samoa, mehn Tonga, mehn Philippine, mehn wai, kiht kin patpene me tohto. Oh I pil kin iang sewese mwomwohdiso en mehn Ruk, me pil mihmi Portland. Eri kapingahkiong Koht pwehki atail pil ehupene rahn wet, kitail en pwurehng ehukipene sapwellimen Koht mahsen. Oh kalahngan ong Koht ki soangen kasukuhl koaros me kitail wie rongorong sangehr ni tepin wihk leledo rahn wet, pwehki e wia mehn kaweid mwahu ong kitail nin duwen atail pahn wehwehki me mahsen en Koht, ihte mahseno me pahn kawiliakapwih loale atail. Eri ni ansou me kitail kin rongorong nin duwen sapwellimen Koht mahsen, a mahsanih nan Rom 10:17, atail pwoson e kin keirda sang ni atail wie rongorong, wie rongorong, wie rongorong mahsen en Koht. Ni ansou me kitail wie rongorong mahsen en Koht laudla, atail pwoson pil laudla pwe kitail wehwehkihla ia mahsen en Koht ong kitail. Eri kalahngan ong Koht pwehki atail pil pwurehng ehupene rahn wet, dahme I men wadohng kitail, de dahme I pil men kapatahieng, de pil men iang sawaski rahn wet, pwehki nan wihk et kitail koasoakoasoia duwen kapakap, oh kesempwal en kapakap, ni atail pahn kapakap ni mwaren Sises, ni atail pahn kapakap ni atail eimah, ni atail pahn kapakap ni atail pwoson, ni atail pahn kapakap ni atail kamehlele me ni ansou me kitail kin kapakap, Koht kin karonge. Eri wasahn wadawad me I men wadohng kitail me kitail en ehukipene, kalahngan ong Koht, kalahngan ong Koht. I men wadohng kitail nan pwuken Mark, irelaud 10, iretikitik 46 lel 52. Eri wasahn wadawad et pwehki mwein kitail koaros en pil rongehr koasoipen Bartimaeus, a I pahn wadekohng kitail pwehki Bible study me kitail wia, eri kitail pahn wadek Pwuhk Sarawi, oh ma pil mie omw iren kalelapak de mie iren peidek, a menlau kihlong omw comments kan, tohto tohndoadoahk me wie wadawad comments kan, oh me pahn kak sapeng ma mie omw iren kalelapak. Eri dahme kitail pahn ehukipene rahn wet, menlau ritingada mohngiong en, kaidehkin ngehi me pahn koasoiong kumwail, ahpw mweidehng pein sapwellimen Koht mahsen en koasoiong, en pein mahsanihong pein omw mohngiong, mahsanihong omw mwahliel, mahsanihong paliweromwen, pwehki mahsen en Koht e momour. Nan Ipru 4:12, e mahsanih me mahsen en Koht e momour oh e manaman. Eri ma ke pahn mweidehng mahsen en Koht en sair omw mohngiong, ma ke pahn mweidehng mahsen en Koht en ari nan omw mohngiong en soahng koaros en dahme mihmi rehmw me ke medemedewe me apwal, me ke sohte kak ong me katoutou rehmw, a mahsen en Koht e pahn kak pein doulong nan masloalehn kowohngei de masloalehte, pwehn ariada, pwukeisang dahme kan me kin katoutou rehte, dahme kan me apwal rehte, mahsen en Koht kak arieisang oh kak sewesehda. Ih me kesempwal en kitail en ale atail madamadau, ale atail lamalam, pwilikihdiong nan mahsen en Koht, ale mahsen en Koht, kapwadilong, kihlong, kaloalehlong nan masloaletail, pwehki mahsen en Koht en pahn wekidala atail mour. Ih me kesempwal en ni ansou me kitail alehda Krais, kamehlele me palitohtohn kitail me pil iang wie rongorong de palitohtohn me peipeian kasukuhl kan nan wihk kan me kohkohdo, mie me alehda Krais, me kasamwohiongehr Sises nan arail mour, oh I men pil iangete kakehlaka komwi rahn wet, pwehki I kesempwalki duwen pein ngehi ni ei pein kadehde kesempwalpen kapakap oh kesempwalpen mahsen en Koht nan ei mour. Ih me kahrehda I pil iang patpatehng kasukuhl kat oh pil iang kak koasoakoasoia mahsen en Koht pwehki pein ngehi I pein iang kehn duwen mahsen en Koht ah wekidala ei mour. pein mahsen en Koht ah sair ahi mour, oh pein mahsen en Koht ah kawelikapw duwen ahi madamadau, kawelikapw ahi wiewia kan, kawelikapw dahme I koasokoasoia, welianda dahme kan I kin ahnla wiewia, a mahsen en Koht me I kin wie rongorong oh wie wadwadek oh iang kamkamehlele, ih mahsen en Koht me kahrehda I kak iang uhdahn teng nan ahi mour en souleng leledo rahnwet. Eri kapinga Koht pwehki ma komwi emen me iang alehda Krais nan wihk ka me ahpwtehn kohdo, ahi men pil kakehlaka komwi, nantihong kesempwalki ahmw ansoun rong mahsen en Koht, nantihong kesempwalki ahmw ansoun koasokoasoiong Koht, pwe kapakap koasoiong Koht. Kitail rongorong nan wihk et duwen kapakap, kapakap duwehte ah mwohndiong emen aramas ko koasoi, ahpw ni ansou ke koasoiong Koht, ni ansou me ke mahsen de koasokoasoiong Koht, a Koht pahn pil mahsanihong uhk. Ke sohte kak kin ia dene koasoilahng Koht, a Koht ahpw salongopongehng. Pwehki mahsen en Koht kadehdehiong kitail nan Aiseia 59 iretikitik 1, e koasoia me limen Koht e sohte mwotomwot. Ni ah pahn doakowi wasa doh, ia wasa me mohngiong kan mihmi ie. Ni ansou me ke kapakapki aramas men, ansou me ke kapakapki aramaso, kaidehkin ke kapakapte a Koht sohte kak wia mehkot. Pein Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Aiseia 59 iretikitik 1, me limen Koht sohte mwotomwot oh ahn Koht wasahn rongorong e sohte ritidi sang kitail. Ni ansou me kitail pahn likwerih mwaren Krais, likwerih mwaren Koht, likwerih, ni ansou me kitail pahn likwerih, a pahn sapeng kitail pwehki ih ah inou ong kitail mwo kin. Eri, I pahn wadek kitail nan pwuken Mark, irelaud 10, iretikitik 46 lel 52. I pahn wadek kitail ni lokaiahn Pohnpei, kitail koarusie en pil pwurehng karonge de pwurehng rong mwahu dahme mahsen en Koht mahsanih, dahme I kesempwalki nan iren wasahn wadawad et pwehki e represent, e wiahda ehu kilel en kapakap. Nin duwen ansou me kitail pahn kin likwerih Koht, a Koht pil kin sapeng kitail. Eri, a dahme I men wadengki pwehki kitail en rong dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Iretikitik 46, irail eri lel seriko, a ni Sises oh sapwellime tohnpadahk ko oh pokon kalaimwin ehu, e ketiket kohieng sang nan kahnimwo, iet ohl maskun semwehmwe men, ede Partimeus, nein Timeus, wie mwomwohd limwahn ahlo oh wie pekpek. Ma kitail pahn kilang mouren ohl menet pwehki e wie mwomwohd limwahn ahlo, e maskun, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me e pil semwehmwe, oh wie pekpek. Iretikitik 47, ni eh rongada me Sises mehn Nasaret me ketiket kohla, e ahpw werda oh patohwan, Maing Sises, kisehn kadaudok en Depit, komw ketin kupwure ie. Aleluia. Kapinga Koht. Pwehki ni ansou me e rong, e nda me ni ansou me e rongte, ni ansou me e rongada me Sises ketiket kohieng sang nan kahnimwo, e rongada me Sises mwo. Ni ansou me e rong me Sises, e tepda likwer. Werda. Pwuhk Sarawi mahsanih me e werda, lapalahn likwer ieu, kaidehn kisin likwer, pwe lapalahn likwer ieu wiahla. Likwerih Sises. Maing Sises, komw ketin kupwure ie. Mehlel ni ansou me kitail pahn likwerih Sises, dahme pahn wiawi? Iretikitik 48. Me tohto ahpw kidawehda pwe en nennenla, a e ahpwte kalaudehla ah werwer, patopatohwan, Komwi me kisehn kadaudok en Depit, komw ketin kupwure ie. E sohte uhdi, ni ansou me aramas ko nda nennenla, ndaiong en kak mwo seisei, kawehda pwe en nennenla. Dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me e sohte uhdi, e sohte namenekda, e sohte sarohdi, ih keilahsang, a dahme e wia, e likwer laudsang dahme re nda, arail ndahng en nennenla. Kapinga Koht pwehki ehu kasansal mwahu ong kitail ni ansou me kitail kin kapakap, kitail pahn kapakap ni ansou me aramas pahn kaweid kitail ni ansou me kitail kapakap, pwehki re pahn koasoiahki me atail Koht sohte rong. Dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me e likwer laudsang dahme re ndaiong en me nennenla. Ni ansou me kitail likwer, likwer pak ehu, irail ndaiong en nennenla, ahpw e likwer laudla. Kapinga Koht. Ih mwomwen atail pahn kapakap ong Koht. Kitail en kapakap ni ngidingid, ni atail likwerih mwaren Kauno lao ih sapeng. Dahme iretikitik 49 mahsanih, Sises eri uhdi oh mahsanih, Amen. Sises eri uhdi. Kilang, ni ansou me kitail kin likwerih mwaren Kauno, ni ansou me kitail kin likwerih Sises, Maing Koht, komw ketin kupwure ie, Maing Koht, iet ngehi, Maing Koht, komw ketin karonge ahi kapakap. Ni ansou me kitail kin likwer ni atail pwoson, ni atail kamehlele me kitail anahne en mie pasapengpe, dahme Pwuhk Sarawi mahsanih nan 49, Sises eri uhdi oh mahsanih, Kumwail kahrehdohng ie. Irail eri patohwanohng ohlo, nda, Nsenamwahula, uhda, Dene ke en patohla reh. Maing ko, kapinga Koht, kalahngan ong Koht pwehki e kasalehng kitail ehu ansou me kitail kin kapakap, kitail en kamehlele me ni ansou me kitail pahn kapakap ni ngidingid, kapakap ni pwoson, kapakap ni atail uhdahn kasik me Koht pahn sapeng kitail, Koht pahn sapeng. Pwehki e doadoahngki ah mahsen. Mahsen en Koht ma e inoukihdi nan mahsen en Koht me pahn wiawi, uhdahn e pahn wiawi, e sohte kak en sapwung. Iretikitik 50, e pitipitete kese a esekido, uhda oh patohla rehn Sises. Iretikitik 51, Sises ahpw keinemwe mahsanih, dahme ke mwahuki I en wiahiong uhk? Dahme ke mwahuki I en wiahiong uhk? Kesempwal pwehki ni ansou me kitail pahn kohdo rehn Koht, ni ansou me kitail pahn kin kapakap, kapakapiong Kauno, a uhdahn pasapeng pahn kin mie. Ahpw dahme kitail kohkohdo rehn Koht, dahme audepen atail kapakapo, peidek et pil ong kitail, de kalelapak wet ong kitail koarusie. Kalelapak wet ong kitail, dahme ke mwahuki Koht en wiahiong uhk? Ni ansou me ke likwerih mwaren Krais, ni ansou me ke likwerih mwaren Sises, ni ansou me ke likweriong Koht Sahm, dahme ke kasik me Koht pahn sapengkin uhk? De dahme ke kasik me Koht pahn kihong uhk? Dahme ke kasik me pahn pasapengpen omw kapakap? Dahme ke mwahuki I en wiahiong uhk? A me maskino sapeng patohwan, Maing, I men pwurehng patohwan wasa. Maing, I men pwurehng kilangada wasa. Mehlel me ni ansou me kitail ipwidi, kitail ipwidi nan dihp, ni ansou me kitail kekeirda, kitail kaiahn soahng tohto, ni ansou me kitail kekeirda. Ahpw ni ansou me kitail lelehda Krais, atail mwahliel, atail mohngiong anahne kaweliakapw. Atail mour anahne weliali, atail mour anahne duwehla Krais. Eri dahme ohl menet mwahuki de e men Koht en wiahiong nan ansouo, e nda, Maing, I men pwurehng patohwan wasa. Patohwan wasa de I men pwurehng kilangada wasa. I men pwurehng kilang wasa. Mwein ele atail, me se kitail kak kin perperkihla soahng tohto. Ma kitail pahn kin lelehng nan kahpwal nan sampah, pwehki atail momourin sampah oh kitail ahpw kitail lelehda Krais, a soahng tohto wiepen sampah kin perehla atail kilang wasa. Atail kin perehla ia mwomwen atail kilkilang. Perehla ia mwomwen mohngiong atail a kin perenki, de nsenamwahu. Dahme ohl menet mwahuki Sises en wiahiong rahno, en kihong en kak pwurehng kilangada wasa. Dahme Sises sapengki nan 52. Sises ketin mahsanihong, me mwahu, pehdpeseng, ahmw pwoson kakehlaka uhk kadahr. Kesempwal en ahmw pwoson ni ansou me kitail kapakap. Pwe ni ansou me kitail kapakap ni pwoson, a uhdahn pasapeng pahn mie. Pwehki ahmw pwoson me pahn kapwaiada, de me pahn kahrehda, a pahn pelian, pahn mie peliepen, mie pasapengpen atail kapakap. Kapinga Koht. Ni ansowohte, e pahn pehdpeseng oh kilangada wasa. Ih eri idawehnla Sises nan ahlo, nan ialo. Pwuhk Sarawi mahsanih, ni ansou me mese kan ritpeseng, ni ansou me e kilangada wasa de mese kan pehdpeseng, a dahme wiawi, e sohte pehdpeseng te ih mwomwohd. E pehdpeseng ih idawehnla Krais mwurin sang. Amen. Ni ansou me kitail pahn kin kehn Koht ah sapeng atail kapakap, de ni ansou me kitail kin kohdo rehn Koht oh kapakap, Koht sapeng kitail. Ni ansou me pasapengpen kapakap kin mie, a kin kihong kitail ineng kitail en nantihong rapahkihla, de pwakihala, de idawehnla, idawehn Krais. Mehlel ngehi emen aramas me I kin masepwehk mahs, ni ansou me I saikinte alehda Krais, oh I kin masak mehla. A pwehki kalahngan en Koht, ni ansou me I rong mahsen en Koht me mahsanih me, ni ansou me I pahn kohdohng reh, ni ansou me I pahn mweidohng Krais ahi mour, ni ansou me I pahn kihla pein ngehi pwe I en wiahla tehnpesen Koht, ni ansou me I pahn mweidohng en kakaun ie, nan Keieun Sohn 5:11 lel 13. Wasa koasokoasoia me mehmen me alehda Krais ahneki mour soutuk. Mehmen me sohte ale sapwellimen Koht Iehroso, e pil sohte ahneki mour soutuk. Eri pwehki mehla e wia mehkot me kamasepwehk pwehki mouren sampah uhdahn e pahn ididi ehu rahn. Ahpw mehla e wia imwin mehkot. Ni ansou me kitail alehda Krais, e wia imwi. A ni ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, ni ansou me kitail mweidohng Koht atail mour, dahme wiawi, ni ansou me paliwar wet de ni ansou me pwehl wet pahn pwuralahng pwehl, a ngehn me momour loale ie uhdahn me pahn pwuralahng rehn Koht. Eri kapinga Koht, ma kitail saikinte uhdahn pwungin esehla ihs Koht rehtail de ihs kitail rehn Koht, a ehu inowo Koht ong kitail, ma kitail pahn mweidohng Krais men atail mour. Kapinga Koht, I pahn pil lokaiahn ruk. Kalahngan en Kauno, ni ansou me kitail mweidohng Koht atail mour, a kitail ahnekier mour soutuk. Mour soutuk atail, pwehkida ih inowo Koht. Kitail kan me mweidohng Koht atail mour, kitail pahn ahneki mour soutuk. Eri dahme I men kesempwalki duwen padahkpen Bartimaeus. Tepin koasoio koasoia me ohlo maskun, ohlo semwehmwe. Ahpw ni mwurin ansou me Sises uhdi oh mahsanihong ih, ni ansou me Sises mahsanihong ih me en pehdpeseng, mese, pehdpeseng. Mohngiong ih, pehdpeseng. Ni ansou me pehdpeseng, e solahr wia soun mwomwohd oh wia pekpek ni keilen ahl. Ahpw e wiahla soun idawehn Krais nan ah mour. E soun pwakihala, pwakihala idawehnla Krais. Kapinga Koht. Dahme kesempwal kitail en kin kapakap? I men pil kangoange kitail pwehki mahsen en Koht mahsanih, I pahn wadekohng kitail nan Seremaia 33:3. Ma I pahn kupwure pwehki Bible study me kitail pahn wadek Pwuhk Sarawi, pwe en dehr wia ahi koasoi, ahpw en wia sapwellimen Koht mahsen ong kowe oh ngehi, pwe pil ngehi I kin men pil pwurehng rong. Itar ma I rong e pak depe, ahpw I men pil pwurehng rong pwehki e kakehlaka ahi pwoson. Nan Seremaia 33, iretikitik 3, Pwuhk Sarawi mahsanih, Likwerih ie, I ahpw pahn sapeng uhk. I pahn mahsanihong uhk soahng kapwuriamwei oh manaman ekei me ke sohte kin ese duwe. Pak tohto mwein kitail kin nda, ahi luwet ka me kahrehda I sohte kak lel nan ei mour en souleng. Mie dihp rehi me I kin wia, de mie ahi wiewia me I kin, me I tengala loale. Ahpw dahme mahsen en Koht mahsanihong kitail, ni ansou me kitail pahn likwerihong Koht, ni ansou me kitail pahn likwerihong mwaren Sises, dahme pahn wiawi? A pahn kasale, a pahn sapeng kitail, keieu, keriau, a pahn kasalehiong kitail dahme kitail sohte ese. Dahme kitail sohte ese, pein ahi luwet kan, I sehse ma I kak eng, pein kesihnen dahsang loale. Ahpw mahsen en Koht mahsanih ni ansou me I pahn likwerihong, a pahn kasalehiong ie wiepen ahl en ei kak pidoisang loale. Mehkot me I pil kesempwalki nan pwuken Keieun Korint 10:13, e mahsanih me songosong koaruhsie me kin lelehng aramas, e kin lelehng aramas koaruhsie. Kitail koaruhsie kin lelehng songosong. Sohte aramas men me accepted, de mehmen me, edeno, sohte pahn lelehng kasongosong. Uhdahn kitail koaruhsie pahn lelehng kasongosong. Ahpw Koht, ih Koht loalopwoat. Inou en Koht ong kitail. Ih Koht me loalopwoat. Me ni ansou me kitail pahn lelehng kasongosong kan, a pahn ketin kaunopada ahl pwe kitail en kak powehdi, kitail en kak pwediisang nan kasongosong o, oh kaidehn te mwo, ahpw e sohte pahn mweidohng kitail, kitail en lelehng kasongosong ieu, de kahpwal ieu me laudsang uwen atail kamehlele, laudsang uwen dahme kitail kak ong. Ih inou en Koht ong kitail mehkan. Eri pwehki kesempwalki mahsen en Koht en wie kapalapal nan atail mour, de kapkapwureia nan atail mour. Kitail anahne wie rongorong mahsen en Koht, de wie wadwadek mahsen en Koht, de wie kapakap pwehki da, pwehki ih wasa me kitail kin esehla ia kupwuren Koht ong kitail. Nan pwuken, ansou da me kitail en kapakap. Ehu peidek me kohdo sang rehn emen sere me I pahn naineki, pwehki mie pil wasa me pil wie luluwet loale nan wihk et, ih me se pil wie kapakapkipene oh a iren kalelapak ie me I pil men wahdohng kitail pwe mwein kitail pil kin iang ahneki iren kalelapak wet de peidengki peidek wet. E mwahu, de e mwahu ien kapakap ma nan kapehde iet sohte nsenamwahu. E mwahu ien wie kapakap a ia wie lingilingeringer. E mwahu ien wie kapakap a I sohte kehn me, I sohte ese ma uhdahn ahi mour pwung de soh. Maing ko, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, pahn wadohng kitail nan Pwuhk Sarawi. Nan Keieun Deselonika 5, iretikitik 17. Keieun Deselonika 5, iretikitik 17. Pwuhk Sarawi mahsanih, oh poadidiong kapakap pil ansou koaros. Eh? Ansou koaros kitail kak kapakap. E sohte lipilipil ma ke nsenamwahu de ke sohte nsenamwahu, de ke paiamwahu de ke paisuwed, de ke inenen ndand de ke pil sohte, me ke semwehmwe. Maing ko, kapakap e sohte limeidihd. E sohte limeidihd kitail en kapakap. E kapakap e nda ansou koarusie. Ma ke pil ale pohn ahl ke kak kapakap, ke kak koasoiong Koht. Pwehki da, pwehki Koht mih nin pohmw. Nan inou en Koht, de Sises mahsanihong sapwellime ko nan Madiu 28 iretikitik 20. E ketin mahsanihong irail, I pahn ieiang kumwail lel ni imwin ansou. Eri me kesempwalkihong kitail, kitail en tamataman me wasa koarusie me kitail mie, sohte pak ehu Krais sohte mihmi wasa koarusie. Sohte pak ehu me Ngehn en Koht sohte mihmi wasa koarusie. Ngehn en Koht mihmi wasa koarusie, kahrehda kitail kak likwerihong mwaren Kauno wasa sohte lipilipil me kitail mihmi ie. Ma kitail mihmi nan kahpwal, ma kitail mihmi nan apwal, ma kitail mihmi nan kalokolok, ma kitail mihmi nsenamwahu, ansou pwuko kitail kak likwerihong Koht. Ehu mehkot example me I men pil kihong kitail nan Pwuhk Sarawi, nan pwuken Sona. Kitail wehwehki duwen mouren Sona. Pwehki Koht ah malipe Sona en kohla Ninive pwehn padahkihong irail pwehki arail mour uhdahn suwedlahr mwohn silangin Koht. A dahme Sona wia, e tangasang. Eri, kapinga Koht. Hallelujah. Sona tangasang. pehker ong Koht ong ah mour, de malipilip ong Koht ong ah mour, en kohla nan Ninive. Ahpw koasoandiong Koht, nan Seremaia 29, iretikitik 11, koasoandiong Koht de mie sapwellimen Koht koasoandiong komwi oh ngehi. Koasoandi wet kaidehkin mehn kaweid kitail, ahpw mehn kihong kitail atail koapworopwor, kihong kitail mour, kihong kitail atail hope, oh wehwehki koapworopwor en ehu rahn, future ehu rahn me pahn kohdo. Ih me kahrehda koasoandiong Koht koaruhsie ong ni kamwahupatail me sansalong kitail nan Rom 8:28, mahsanih me wasa koaruhsie, de soahng koaruhsie me wiawi nan ah mour. I pahn oaralapada, kaidehn dahn I koasoia Pohnpei me kin, I pahn oaralap pwe duwen ei wehwehki dahme Pwuhk Sarawi mahsanih nan lokaiahn wai, and that everything works for your own good. Mehkoaros me wiawi nan ah mour, ma e kamedek, ma pil kansenamwahu, ma e soahng koaruhsie me wiawi, ma kahpwal, ma pil mengei, mehkoaros Koht kak doadoahngki pwehn onesapahli ah mour. Mehkoaros Koht kak doadoahngki pwehn pwurehng pwukada, pwehn pwurehng kakehlaka loalatail. Ih me kahrehda nan I pil kesempwalki mwomwen mouren Sona, pwehki ekei pak I mwomwen pil ngehi mwo kin. Ni ansou me Koht kin mahsanihong ie mehkot, I pahn kin ekis awihla, mwein ekis keilahsang pwe I en dehr me wia. A kalahngan ong Koht pwehki kataman wet ong kitail koaruhsie rahnwet. Ni ansou me Koht mahsen, dahme Koht mahsanihong Sona, kohla Ninive. Dahme Sona wia, douda pohn sohpo, kohla Tarsis, tangasang. A nan, ni ansou me melimelo wiawi, kahpwal wiawihda, Sona koasoakoasoiasang pohn sohpo, pwupwudier nan sehdo, kohdier nan kapin madao, lapalahn mwahmw me nah sarapesengo kadallehla. Eri ni nan irelaud 2, iretikitik 1 oh 2, I pahn wadekong kitail. Ni ansou wet, ni ansou me Sona, nan ansou me mwahmwo kadallehla Sona, oh Sona mi nan kapin, kapehden mwahmwo. Ahpw likwerihong Koht. Kilang, sohte lipilipil wasa kitail mie, kitail kak likwerihong Koht. Sohte lipilipil wasa me kitail mwomwohdier, sohte lipilipil wasa me soangen irair en mour kitail mihmi loale, kitail kak likwerihong Koht. Sona 2, iretikitik 1. Sona ahpw kapakap ong Kauno, Eh Koht, sang nan kapehden mwahmwo. Iretikitik 2, Maing Kaun, sang nan ei apwal I likwerihong komwi, oh komwi ketin sapeng ie. I likwer sang nan wasahn me melahr akan, oh peki sawas, a komwi ketin karonge ie. Kilang, itar kitail mi nan kapin kapehden mwahmw, itar kitail mi nan kapin sehd, itar kitail mihmi nan irair ieu me ong nan ah madamadau, mi nan wasahn aramas mehla. A dahme kaimwiseklahn ire koasoia me Koht karonge. Koht karonge. Pwehki inou ong Koht ni ansou me kitail pahn likwerihong mware, a pahn ketin karonge. Nan keriau en Chronicle. Keriau en Chronicle, mehkot me I pil men pwukada nan iren pwuhk wet, keriau en Chronicle, irelaud 7, iretikitik 14. Pwuhk Sarawi mahsanih, ma re pahn kapakap ong ie, oh koluhla, oh sohpeisang suwed me re wiewia, eri I pahn rong irail sang nanleng, mahkikihong irail diparail kan, oh I pahn pwurehng kapaiada sapwarail kan. Kitail mihmi nan irair en ansou ieu me kitail koaruhsie wie rongorong duwen soumwahu me coronavirus. Eri ong ekei aramas e kamasepwehk, ong ekei aramas e kapwuriamwei, ong ekei aramas e wia iren kapakap ieu. Ong kitail rahnwet, I men peki kitail en wia iren kapakap ieu. Ni ansou nan iren pwuhko e nda me, ni ansou me re pahn sohpeidohng ie, ni ansou me re pahn rapahkin ie, ni ansou me re pahn kapakap ong ie, ni ansou me re pahn koluhla, ni ansou me re pahn likweri ie, dahme I pahn wia, dahme Koht pahn wia, dahme pahn wiawi, I pahn rong, I pahn rong atail kapakap. Koht pahn karonge atail kapakap. Koht pahn mahkikihong kitail dipatail kan. Koht pahn pwurehng kapaiada, kamwahwihla, heal the land. Eri, dahme kesempwal en nan ire wet me I men wadohng kitail pwehki kitail mihmi nan lesson en kapakap, a kitail dehr tokedihsang kapakap, kitail nantihong kapakap, nantihong kapakap. Nan Pilipai 4, iretikitik 6. Kalahngan ong Koht. Pilipai 4, iretikitik 6, Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, kumwail dehr pwunodki mehkot, ahpw nan amwail kapakap akan kumwail en peki dahme kumwail kin anahne. Amwail kasapahl kalahngan en pil iang amwail kapakap ansou koaruhsie. Dahme pahn audepen atail kapakap? Ansou me kitail pahn pwunodkihda mehkot, ma mie iren kapwunod de mie iren kalelapak de mie mehkot me I sawehwehki de mie mehkot me uhdahn mi nan mas loalei me I sohte kak ndaiong aramas pwehki I namenengki ndaiong aramaso. aramas de kourkin aramas de judge de kasawihki mwomwen ihs ngehi. A Koht ansou koarusie en onopada. Koht ansou koarusie e wie ononop en karonge atail kapakap. Eri, kitail en kak pwunodki dahme kitail en wia, kitail en wadohng Koht. Kitail en wadohng Koht ni atail kapakapkihong Koht, oh kitail en iangahki atail kasapahl kalahngan. Ansou koaros me Koht pahn sapeng omw kapakap, nantihong kasapahl kalahngan. Ahneki mouren kalahngan. Kitail kin kalahngan pwehki dah, pwehki kitail kehn me mie mehkot wekila rehtail. Kitail kin kalahngan pwehki mie mehkot me kitail alehdi sang nan dahme kitail wie, nannantihong wia de nannantihong rong. Ih me kahrehda nan wihk wet ngehi pil iang kesempwalkihda, kesempwalin atail en koasokoasoiong Koht. Pwe Koht wia kompoakepatail. Koht wia atail pahpa. Atail pahpa, kitail sohte kak en pahpahki aramas men a kitail ahpw sohte kak koasoiong. De ndinda pahpahiong aramas men, a kitail ahpw sohte kak koasoiong. Kitail sohte kak likwerihong. Ih me kahrehda ahi wasahn sawas rahnwet, e koasoia likwerihong Koht. Sohte lipilipil ihs kowe, de ihs ngehi. Sohte lipilipil ia wasa ke mie, de ia wasa I mie. Ahpw I kak likwerihong Koht. Ma Sohna pahn kak likwerihong Koht sang nan kapehden mwahmw, a kitail mihmi pohn sahpw, kitail pil kak likwerihong Koht. Amen. Kapinga Koht, kalahngan en Kauno pwehki dahme kitail pil koasoakoasoakoasoikipene rahnwet, pil kahrepen atail pahn kapakap. Nan Keieun Sohn 1:9. Mwein kitail pil inenen samanina dahme mahsen en Koht mahsanih, ahpw I pahn pil wadek. Keieun Sohn 1, iretikitik 9. A ma kitail wehkadahng Koht dipatail kan, de ansou da me kitail pahn anahne kapakap. Ma I kehn me mie dihp rehi, I kehn me I wiahda dihp de I sapwung, I anahne pil wehkada. Ih me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail. Keieun Sohn 1:9, a ma kitail wehkadahng Koht dipatail kan, a e pahn ketin kapwaiada sapwellime inou. Ahn Koht, sapwellimen Koht inou ong kitail, me ni ansou me kitail pahn likwerih, ma kitail pahn peki mahkki dipatail kan, a ih e pahn mahkohng kitail. E sohte pahn soing kitailla, pwehki inou ong Koht, mahsen ong Koht, ni ansou me Koht mahsanih, e responsible. Ih Koht emen me uhdahn faithful, koasoia en lokaiahn wai. Faithful. Ih Koht emen me kitail kak likih, ih Koht emen me kitail kak koapworopworki, ni ansou me e pahn mahsen, uhdahn e pahn kapwaiada sapwellime mahsen. Ih me sansalong kitail nan Aiseia 55, iretikitik 11, e mahsanih me, ni ansou me Koht kin kapwil, sapwellimen Koht mahsen kin pwiliwei. E kin kohwei oh kapwaiada kupwure. Pwehki mahsen en Koht manaman. E pahn kohwei oh kapwaiada kupwure. E sohte kak en kohwei pwurodo tehn. Ih me ansou me kitail pahn doadoahngki mahsen en Koht ni ansou me kitail kapakap, kitail uhda pohn inou en Koht kan ni ansou me kitail kapakapiong Koht. Maing Koht, komw ketin mahsanih nan iretikitik 9. A ma kitail pahn wehkadahng Koht dipatail kan, a e pahn ketin kapwaiada sapwellime inou, oh e pahn ketin wiewia me pwung. Eri, e pahn mahkikihong kitail dipatail kan, mahkikihong kitail atail sapwung kan koarusie. A pahn mahk, pwehki ih inou en Koht ong kitail, ih Koht loalopwoat. Ni ansou me inoukihdier me e pahn mahk, ma kitail pahn wehkada, eri, e pahn mahk. Ansou me kitail pahn wehkada dipatail kan, Koht pahn mahk. Nan lokaiahn waio, e kapatahieng pil ehu iren ie, and that if you confess, he will do the right thing. A pahn, he will forgive and he will forget. A pahn mahk oh a pahn manokehla. Soahng koarusie me kitail peki mahkikihongehr Koht, e mahkalahr oh manokenoklahr. Ih me kahrehda kitail sohte kak en wiahda dihp rahnwet, kitail kohdo peki mahk rehn Koht, mwo, I pahn koasoiahki pein ngehi, ma I pahn peki mahkikihong Koht dipei kan rahnwet, a lakapw, I sohte kak kapwurehng rehn ahi kapakap en, Maing Koht, mahkikihong dihp me I wiahda aio ko. Pwe aio mahkalahr, a rahnwet me I en wahdo rehn Koht. Dahme rahnwet, pwehki aio oh ansou me I kapakapiong Koht, inou en Koht ong ie, ni ansou me I wehkada dipei kan koarusie mwohn silangin Koht, Koht mahk. Eri, manokonokla koarusie. Amen. Ih me kahrehda kitail koarusie kak kohdo pahn kupwuren Koht pwehki Koht ih Koht me mehlel, ih Koht me loalopwoat, ih Koht emen me inou oh kapwaiada. Koht kaidehn aramas. Aramas ke kak inouiong aramas, irail inoukihong uhk mehkot, ih me re pahn wia, ahpw ni ansou me re pahn kediropwla, re pahn uda sohla. Re pahn uda, oh na, kitail kak ekis kaila atail inowo pwehn en wiawi lakapw. So, kilang Koht, e sohte kin kasau. Ansou me koasoanehdi oh mahsanih sapwellime mahsen, ma kitail pahn doadoahngki mahsen en Koht, idawehn dahme ntingdier, de dahme mahsen en Koht ong kitail, a mahsen en Koht pahn pweida, pwehki inou en Koht en mwohn kin ong kitail. Eri ansou da me kitail en kapakap, ansou koaros. Ansou koaros me Ansou koaros kitail kak kapakap, wasa koaros kitail kak kapakap. E sohte lipilipil wasa kitail mie, ahpw kitail kak kapakap ansou pwuko. Pahn wadekohng kitail nan pwuken Melkahka kan. Nan pwuken Melkahka kan, 116, iretikitik 2. Hallelujah. Melkahka kan 116, iretikitik 2. E mahsanih, e kin ketin karonge ie ansou koaros me I kin likwerihong. Amen. Ansou koaros me kitail kin likwerihong Koht, Koht kin karonge. Ansou koaros me kitail pahn patohdo de kohdo mwohn silangin Koht, Koht kin karonge kitail. E sohte kin salongepenehng de e sohte kin pohnsehse. Ihte me pahn, ia edeno, kesempwal, ih me kahrehda kesempwal ni ansou me kitail kohdo wadwadek sapwellimen Koht mahsen de wia kapakap, wia koasokoasoiong Koht, kitail en wehwehki, dehdehki mahsen en Koht. Mahsen en Koht, pwe ih mahsen en Koht ni ansou me kitail pahn kapakap nin duwen mahsen en Koht ah mahsanih, Koht pahn uhdahn kapwaiada. Pwehki ia inou mwo kin oh loalopwoatohng ah sapwellime mahsen. E kin loalopwoatohng sapwellime mahsen. Mwein kitail pahn sohte kin, pwehki kitail kak inoukihong Koht mehkot, a kitail sohte kapwaiada. Ahpw Koht ni ansou me Koht inoukihdier me e pahn wia mehkot de e pahn kapwai, e pahn sapeng atail kapakap, de e pahn karonge atail kapakap, ni ansou me kitail kohdo de patohdo pahn kupwuren Koht, e sohte uhdi, e sohte uhdi wasao. E doudoulahte nan irair koarusie me kitail pahn lelohng. Sohte lipilipil wasa kitail mihmi ie, kitail kak likwerih mwaren Kauno. Nan ei pil mihmi nan toutou en dihp, nan uhdahn irila nan soahng suwed kin sampah. Ahpw ni ansou me I likwerih mwaren Kauno, ni ansou me I likwerih, Maing Koht, sewese ie, Koht pahn karonge. Pwehki dah? Sang nan loalei I kamehlele nin duwen dahme ohlo wia. Partimeus, Partimeus, ni ansou me e rongada me Sises ketiket kohdo pohn ialo, dahme e wia? E likwer laud, oh ni ansou me e likwer laud, e kasik. E kasik me Koht pahn sapeng. E kasik me Sises pahn sapeng. E kasik pwe Sises pahn rong ni ansou me e likwerih. Ni ansou me aramas ko kidawehda ndahng e nennenla, dahme e wia? E sohte tok, e sohte uhdi, ahpw e likwer laud, Maing Sises, eh? Likwer laud, pwehki dah? E kasik me Koht pahn sapeng. Inou en Koht ong kitail nan Ipru 11, iretikitik 6. Kesempwal ni ansou me kitail, dahme kesempwal en kitail en kapakap? Pwe kitail kapakap pwe kitail ese me Koht, eh? Kitail kapakap me Koht mie. Kitail sohte kak wia kapakap ong Koht, kitail sohte kak mehlel me mie Koht. Eri dahme kadehdehiong kitail nan Ipru 11, iretikitik 6, e mahsanih, eri, sohte me kak kenkenla pahn kupwuren Koht ma sohte e pwoson. Amen. Sohte me kak kenkenla pahn kupwuren Koht, de sohte me kak pwungla, de sohte me kak, Maing Koht, sewese aht mwahl pwe sen kak en wehwe, sohte me kak kenkenla rehn Koht ma sohte ah pwoson. Ma sohte ahi pwoson, I sohte kak likwerihong aramas. Ma sohte ahi koapworopworki Koht, pil sohte ahi kak likwerihong Koht. Ma sohte ahi ese Koht, I sohte kak likwerihong Koht ni ahi eimah. Eri kesempwal en dahme nan ire wet koasokoasoiahng kitail, sohte me kak kenkenla pahn kupwuren Koht ma sohte e pwoson. Pwe mehmen me men kohwong rehn Koht uhdahn pahn kamehlele me Koht ketin mie, oh me Koht kin ketin katingih irail kan me kin raparapahki ih. Amen. Koht kin ketin katingih irail kan me kin raparapahki ih. Dahme Partimeus kasalehiong kitail nan pwuken Mark 10:46 lel 52, e kasalehiong kitail duwen aramas men me ahneki mohngiong en rapahki men alehdi mehkot. Ni ansou me e likwer, aramas kidawehda, e pil likwer laudsang. Irail kan me kohdohng mwohn Koht, de kohdohng pahn silangin Koht, kohdohng rehn Koht de likwerihong mwaren Kauno, anahne kamehlele me Koht mie. Anahne kamehlele me Koht mie. Oh ni ansou me kitail kamehlele me Koht mie, kitail pil anahne doula kamehlele me ni ansou me kitail pahn likwerihong Koht, Koht ih Koht emen me kin sapeng, oh kaidehn e sapengte, ahpw e kin katingih irail kan me kin rapahki sang nan mas loalen ngehi. Amen. Ih me de lokaiahn wai e nda earnestly de diligently. Aramas me kin raparapahki ni ngidingid oh ni uhdahn ngoang. Eh? Ngidingid oh ngoang. Ni ansou me kitail pahn kapakap, mehlel me ekei pak kitail pahn kin ahneki peikasal. Ahpw pil kapakapki duwehte ohl me kohdo, nan Pwuhk Sarawi mie koasoien ohl emen me kohdo mwohn silangin Koht oh wahdo nah serio pwe disciples kau de John, padahk ko irail en kapakapki, oh sohte mehkot wiawi. Ahpw dahme e wia? Sises mahsanih, omw pwoson me pahn kahrehda ah pahn wiawi. Pwoson me Koht mie. Pwoson me ni ansou me ke kapakap Koht pahn sapeng. Pwoson me ni ansou me ke pahn kapakap ni pwoson, pasapeng me pahn mie. Amen. Ni ansou me mie ekis peikasal reh, dahme Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail, audepen ah kapakap, maing, sewese ahi sou pwoson. Amen. Kitail pil kak kapakapki, sewese ahi sou pwoson. Ma sohte ahi kamehlele nan ansou wet, maing Koht, kihong ie pwe I en kak ahneki pwoson. Ia mwomwen ahi pwoson ah pahn kak lalaudla? Rom 10:17. Nantihong rongorong. Pwe salengatail kat me kin koarokoaronge koasoi de mahsen de pwoato, soangen koasoi en Pohnpei, de atail kak doadoahngki ni atail pahn rongada mehkot. Ih me kin pwedilong nan salengatail oh dahme atail mwahliel kin wia, e kin kapkapel mahsen pwukat. Koasoi pwukat kak kapkapel nan atail mwahliel. Ni ansou me e loalla atail madamadau, atail lesen pwongih mahsen en Koht. Ni ansou me kitail kin wia medemedewe, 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 laudla dahme wia, deudi nan atail mohngiong. E wiahla poahsoanpen de kisehn ihs kitail. Eri ngehi I wehwehki me Koht ieias, dahme inou en Koht mahsanihong kitail nan iretikitik 6, Ipru 11 iretikitik 6. Koht ieias, Koht mie. Oh ni ansou me kitail pahn pwoson, ni atail pahn kohdo mwohn silangin Koht, kamehlele me ih e mie, ih e pahn pil sapeng kitail. E sohte kak en douda pohn sawe mahsen kauwehla, pwehki ah inou kan koaruhsie pahn pweida nin duwen ah mahsanih. Amen. Kesempwal ong kitail, pwehki kitail pil mihmi nan wihk en kapakap. A I pil men pwurehngte kakehlaka kitail, kitail en kedehr uhdihsang likwerihong mwaren Kauno. Kitail en kedehr uhdihsang atail likwerihong Koht. Nan irail koaruhsie me kitail mih loale, kitail kak likwerihong Koht. Nan ansou koaros me kitail pil, nan mour kitail, ma kitail pil pwulopwul de kitail pil mah, e sohte lipilipil ihs kitail, kitail kak likwerihong Koht. Pwehki Koht ih Koht en me ketuwasa koaruhsie. Ih Koht en me kin karonge. Sapwellime inou, I sohte men kareirei de, I sohte men kadirehla dahme mahsen en Koht, I pahn pwakihte dahme Ngehn Sarawi kaweidkihong kitail, kitail en kasukuhlki rahnwet, ehukipene rahnwet, eri kapinga Koht. Kesempwalpen mouren Jona, kesempwalpen mouren Bartimaeus. Pwehki Bartimaeus ih aramas men me maskun, e sohte kilang wasa, ahpw dahme e wia? E maskun ahpw e rong wasa, salengeh kau sohte, e sohte rong, salengeh kau sohte pwon, e sohte pwon salengeh kau pwehn sohte rong. Ni ansou me e rongada me Sises ketiket kohdo nan ahlo, e likweri, e likweri Sises. Ih mwomwen kapakap mwo kin. Kaidehkin ma kitail kilang, a kitail ahpw pahn kak wia, eh? Kitail likweri Sises pwehki dah, inou en Koht ong kitail nan Deuteronomy 31 iretikitik 6, pil Ipru 13 iretikitik 5. Pein Koht mahsanih, I sohte pahn likidmeliei kumwail, I sohte pahn keseikumwailla, eh? Ih me kesempwal en kitail en wehwehki me wasa koaruhsie me kitail mihmi ie, itarite ma kitail sohte uhdahn kilang Koht face to face, ahpw mwo, ni atail pahn kilang nin duwen atail kilkilangpene, ahpw e ket wasao. Pwehki ih Koht me ketiket wasa koaruhsie. Oh a sapwellime inou ong kitail, me e sohte pahn ketin likidmeliei kitailla, e sohte pahn kesei kitailla, e sohte pahn dohsang kitail, e de mweisang kitail, koasoia me mweisang kitail. E sohte pahn mweisang kitail, pwehki dah, ih Koht me inoukihdi. Ni ansou me kitail likwerihong mware, e pahn ket wasao. Eri, pwe I en pil kairala atail kasukuhl en menseng en rahnwet, kapinga Koht, kalahngan en sapwellimen Koht mahsen ong kitail rahnwet, iei kapakap rahnwet me dahme kitail koaroakorongepene en kamangaida nan atail wasahn madamadau de atail lamalam kan koaros, de nan kupwuratail kan pwe kitail en kak en wehwehki me Koht, ih Koht en me personal, personal wehwehki e keren. E sohte doh, ih Koht en me kitail kak partner ong, ih Koht en me kitail kak company, e wia iangatail nan ehuehu rahn akan. Iwe, dan lokaia, kapinga Koht. Eri kesempwal dahme kitail kasukuhlkipene rahnwet, dahme kitail ehukipene nan wihk et mehlel, pwurala pwurehng rong padahk en kapakap. Pwehki kapakap ih me pahn, ih me utungada atail mouren souleng. Pwe I en esehla ihs Koht, I en dehdehkihla ihs Koht, I anahne koasokoasoiong Koht. Pwe I en esehla ia kupwuren Koht, I anahne wadwadek sapwellimen Koht mahsen. Eri Koht kin sapeng kitail sang nan sapwellime mahsen sang ni atail kin kapakap oh loson pwongih sapwellime mahsen kan, a kamarain kin mie. Ih me kesempwal ong kitail en uhdahn ahneki ansou mwahu en wohndiong sapwellimen Koht mahsen, karonge kapwurehng, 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 lao e wia mehkot me mehlel rehi. Pwehki ansou me e wiahla mehkot me mehlel rehi, dahme e wiahla, e wiahla weren tuhke pwoat me poadidiong nan ahi mohngiong, pwe e pahn osada. Eri ni ansou koaros me I ale mahsen en Koht, ngehi pwurehng kapwurehlong loalei, pwurehng audehkin ia dahme wiawi, e os, e os. Eri ansou me e os, ahi mour, ahi koasoi, ahi wiewia, nin duwen ahi pil kilkilang aramas, e wekila. Pwehki dah? Mahsen en Koht manaman, e kin wekidala mour. I pahn wadekehng kitail nan, hallelujah, kapinga Koht. So mwein e mwahu wasao. Kalahngan en Kauno, kalahngan en Koht ki dahme kitail kasukuhlkipene. Kitail ehupene oh kapakap. Wasa me ke mihmi ie, kitail ehupene oh kitail likwerih mwaren Kauno. Pwehki kapakap e wia ahmw koasoiong Koht, e wia ahi koasoiong Koht, e wia pein ahmw likwerih mwaren Kauno. Eri dahme I men pekihda rehtail rahnwet, nan kuloak wet, kitail en pein, kowe pein kapakap. Pein kowe kapakap likwerihong Koht. A ngehi pahn pil likwerihong Koht. Kitail ehupene oh likwerihong Koht. Pwehki manaman en sapwellimen Koht mahsen, manaman en Ngehnen Koht, dahme nan Holy Spirit, thank you. Ih wasa me I men wadekohng kitail oh me nan keriaun Korint 3, iretikitik 17. Nan iretikitik 17, keriaun Korint 3, Pwuhk Sarawi mahsanih, eri lepin mahsen wet, Kauno, nan iretikitik wet wehwehki Ngehn Sarawi oh wasa me Ngehnen Koht, wasa me Ngehnen Kauno kin ketiket ie, iei wasa me maiau kin mie. Amen. Wasa me Ngehnen Koht ketiket ie, iei wasao me maiau kin mie. Ansou me kitail mweidehng mahsen en Koht en doulahng kitail, ansou me kitail mweidehng mahsen en Koht en poad nan atail mohngiong, Ngehnen Koht, ni ansou me kitail luke Ngehnen Koht en mi rehtail, en wiahla, kitail en wiahla tehnpesen Koht, kitail en ahnikihla ih pwe kitail uhdahn kapikipik en Koht ong kitail. Ansou me kitail kapikipikda, kitail kapikipikda kitail wia imwen Koht, eh? Kitail en wia tehnpesen Koht. Eri tehnpesen Koht wet, ni ansou me Ngehnen Koht audeh, pwurehng audehda, ni ansou me kitail likwerih mwaren Koht, a peki Ngehn Sarawi audehie, audehiehda, pwe I en kak en kilang, I en kak en marainki, I en kak en wehwehki sapwellime mahsen. Ni ansou me I pahn wadek, Ngehn Sarawi kawehwehiong ie audepen kapakap pwukat. Mahsanih, Pwuhk Sarawi mahsanih, keriaun Korint 3:17, wasa me Ngehnen Koht mie, ih wasa me maiau da mie. Ma mie ahi iren katoutou, ngehi mweidehng Ngehn Sarawi nan ahi mour, katoutou koaruhsie Ngehn Sarawi kak kamaiauiehda sang loale. Soangen sawehwe, Ngehn Sarawi pil kak kawehwehiong ie. Ih me kahrehda kesempwal ong kitail, kitail en ahneki Ngehn Sarawi. Mweidohng Ngehn Sarawi en kaweid kitail, mweidohng Ngehn Sarawi en momour loalatail. Pwe momour loalatail, Keieun Sohn 4:4 mahsanih, ih me ketiket loalamwail, e manaman sang soahng koaruhsie nin sampah. Soahng kahpwal koaros pahn kohdo, soangen mehkan koaros pahn soang koarohng. Ma kitail pahn mweidohng Ngehn Sarawi en poad, en osde, en ketiket loalatail, dahme pahn wiawi? Manaman sang soahng koaruhsie, kahpwal pahn leledo, Ngehn Sarawi kehlail sang. Mehkan koaruhsie pahn wiawi nan ahi mour, Ngehn Sarawi me ketiket rehi kehlail sang oh kak kaweid ie nan irair pwuko koaruhsie. Eri kalahngan en Koht, kapinga mwaren Kauno, Kauno en ketin kapaiada emenemen kitail koaruhsie, wasa kitail mie, kitail ehupene kapakap. Maing Koht, ni mwaren Sahpw Iehroso Sises, kalahngan en komwi ki sapwellime mahsen, Maing Semei Koht, sapwellime inou ong kiht. Maing Koht, me komw pahn ketin karonge kiht ni aht pahn likwerihong komwi. Oh se patohdo pahn kupwuromwi ni aht koapworopworki, ni aht pwoson, ni mwaren Kaun Sises, me komw ketin ket nan wasa kiset, nan ehuehu wasa me se mihmi ie, Maing Koht, kalahngan oh komw ketin mahmahsen ong kiht. Maing Koht, sapwellime mahsen, Maing Koht, mahsanih me pahn ketin kohwei oh kapwaiada kupwuromwi, Maing Kaun, kalahngan. I kapingkihong komwi mouren koaruhsie me pil iang patehng, mouren koaruhsie me pahn iang rong. Maing Koht, I kapingkihong komwi mour irail koaruhsie pwehki, Lord, dahme komw ketin poadokedier nan arail mohngiong, e pahn os. Pwehki komwi me wia gardener me pahn kakairada wahn tuhke kan koaruhsie me poadidier. Wahn tuhke kan koaruhsie me poadidier, Maing Semei Koht, I pil peki Ngehnomwi Sarawi en silehdi, en pwaindi, Maing Semei Koht, kalahngan, pwe widingen tepel dehr kohdo pirapahsang ni mwaren Kaun Sises. Irehdi ni mwaren Kaun Sises, soahng koaruhsie pahn soangen kawe, soahng koaruhsie pahn soangen pirapahsang ni mwaren Kaun Sises, en irehdi ni mwaren Kaun Sises. Aleluia, Maing Koht, se men kapwurehng komwihte, aht kasapahl kalahngan, aht kaping, lingan, powehdi, wahu koaruhsie, Maing Semei Koht, ni keneinei, se men kapwurehng komwi. Ni mwaren Kaun Sises, kitail koaros koasoia, amen. Amen. Kalahngan, kitail pil na pwurehng tuhpene ni soutik, kapinga Koht oh pil nantihong doula koasoakoasoiong Koht, wia kapakap, wia rongorong sapwellimen Koht mahsen, wia audaudkin uhk sapwellimen Koht mahsen. Amen.